E dia 20 di november proximo ta Dia Internacional di Derecho di Mucha. E aña aki Aruba ta celebra 25 aña di e tratado aki den gran forma. Mirando e importancia pa respeta derechonan di mucha, Aruba tambe ta sostene e tratado aki. Na aña 2001, Aruba a ratifica e tratado aki y pa tal motibo, 25 aña despues, mi mester menciona cu tin hopi progreso a tuma luga riba e tereno di derechonan di mucha na Aruba. Un tereno, mi ta kere, amplio, diferente departamentonan envolvi, diferente NGOsnan envolvi den lucha contra abuso di mucha y proteccion di nan derechonan. Pa Gabinete Mike Eman, salud, proteccion, formacion y educacion di nos muchanan ta esencial. Den cuadro di celebracion aki a mira momento oportuno pa haci entrega na Conseho di Minister di un maneho integral di hubentud pa aprobacion. Ta yegando aun mas cerca di cooperacion estrecho, interdepartamental overleg, trabou mas cerca entre diferente instancia, NGO, gobierno, na beneficio y proteccion di nos muchanan na Aruba. Pakico esaki ta importante? Afstemming, datosnan na momento cu nan wordo reparti, na momento cu bo ta share datosnan di departamentonan cu otro, esaki por duna bo un miho bista riba situacion di nos muchanan na Aruba. Esaki por duna bo un miho bista di situacion di derechonan di muchanan na Aruba y tambe te den ki grado e proteccion di nos muchanan ta salvaguardia por medio di diferente instancianan cu ta traha na Aruba. Aruba, aparte di pone atencion den cuadro di derecho di mucha, ta pone enfoke riba varios otro aspecto. Un di nan e concientisacion riba abuso di mucha, di cual por corda riba campaña exitoso yama Stop Awo, cu instancianan clave den nos comunidad a aporta na dje. Nos ta eigenlijk un punto central unda nos ta hoop di tin tur cifra pa por tin un miho bista di locual ta e abuso y negligencia na Aruba. Unda nos ta haya casonan ta drenta, unda riba un vrijwillige basis nos ta purba di trece alivio di e situacion prome cu e bay na un voogdijraad of unda ya caba cos ta menos vrijwillig, unda tin medida por cay, etc. etc. Dus nos ta purbando di haya coordina e ayuda, dus via sociale zaken of cualkier otro instancia cu por yuda den e situacion aki pa atrobe keda un stap uno en bes di bay mas leu cu ta innecesario den hopi caso. Primeramente, voogdijraad ta un instancia cu ta protege e derecho di muchanan. Den e parti akinan caminda voogdijraad ta cay den ta ora cu manera Bureau Sostenemi Janet a splica awor cu nan ta dunando ayudo voluntario y ora e ayudo voluntario stagna, ta bay over na schakel in voogdijraad. Hopi biaha nos ta sinta hunto prome den un wrap-around pa discuti e caso rondom di e mucha. Si acaso e afsprakennan cu ora traha cu e mayornan no wordo cumpli cune, nan ta schakel voogdijraad in e ora ei pa tuma actie den e caso. Hopi biaha nos ta papia cu e mayornan y puntra nan kiko e ora kiko verder nan ke hasi, paso si acaso nan no cumpli cu e reglanan of e afsprakennan cu ora hasi, nos por bay over na tuma medida di proteccion. E campaña aki lo sigui pa asina sigui concientisa pueblo di Aruba riba Stop Abuso di Mucha awor. Pa Noticia Nochi, ami ta Simon. E pueblo henter por aporta na Dia Internacional di Derecho di Mucha y sigui cu e concientisacion pa Stop Abuso Awo. Ta invita un tur pa e caminata dia 20 di november, cuminsando for di 5 or di atardi.